buat manuver armada ya sebelah sana. Waduh, long arm suruh perbaikan jalan. Pada standar banyak ya. Ya nggak apalah, namanya tugas itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Salam satu nusa satu bangsa. Salam kuku baja. Oke sobat ekskavator dimanapun anda berada ya, semoga anda sehat selalu, banyak rezeki dan dipermudah segala urusannya. Amin ya robbal alamin. Pagi ini di hari Rabu ya, tanggal 8 Oktober 2025 ya, masih bersama ekskavator 99 ya. Di aktivitasnya pembikinan empang ikan atau kolam ya, tambak ya, di programnya pertahanan pangan di bawah naungan Kementerian Kelautan dan Perikanan ya. Oke sobat semua, jangan lupa support terus channel ini dengan cara subscribe, like, komen, dan share. Kita lanjut ke aktivitas. Oke sobat semua, pagi ini saya disuruh pindah dulu ya. Ini tinggalin dulu karena armadanya belum ada ya. Jadi mau diangkut pakai dump truck. Pindah lokasi dulu ke ujung sana. Kita jalan-jalan dulu ya. Kita jalan-jalan dulu sahabat semua. Ini malam saya yang rapiin ya jalannya ya sobat semua ya. Aduh, sorry sobat semua ya, barusan ada telepon, ada instruksi. Karena dari hasil perbaikan jalan ini dapat instruksi lagi, suruh betulin sana ya, bikinin buat manuver armada ya sebelah sana. Waduh, long arm suruh perbaikan jalan. Pada standar banyak ya. Ya nggak apalah, namanya tugas kita ya. Nah ini hasil dari semalam nih sobat semua ya. Jos gandos. Ini harusnya mah di pibro dulu nih biar nggak ini ya. Treknya masih sehat nih ya, boys, keren nih. Linknya juga baru-baru. Nanti kita spill linknya ya, link treknya ya. Oke sobat semua. Ini yang saya bawa ini alatnya Haji Jas ya, Tangerang. Ini masih sehat alatnya nih, masih oke lah. Walaupun geospek tapi ini asli long arm ya sobat semua ya. Bukan ini emang bawahnya long arm. Dan di sana ada yang udah beraktivitas juga ya. Ada Sumitomo, ada Cat, ada Kobelco. Pokoknya mantap dah. Oke sobat semua, kita lanjut ke jalan-jalannya ya.
Oh, ada CCTV juga rupanya itu situ. Mantap. Nah, ini yang mau kita bikin ini ya, buat manuver dump truknya ya, armadanya nih. Yuk kita ngadepin matahari nih sobat semua ya. Oke, kita mulai untuk perapian ini ya.
bikin pertigaan ya, sebenarnya bikin pertigaan ya.
Oke sobat semua, terima kasih ya yang udah stay di channel ini dan menyimak videonya sampai dengan selesai ya. Semoga Anda sehat selalu, banyak rezeki dan dipermudah segala urusannya. Amin ya robbal alamin. Jangan lupa supportnya, ditunggu sama Bang Cep ya, dengan cara subscribe, like, komen, dan share. Salam satu nusa satu bangsa, salam kuku baja. Hatur, thank you.